Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pujoe keu Allah, seulaweuet keu Nabi. Nyang peumulia bandum ulama nanggroe Aceh, ulama warisatul anbiya nyang na sidroe sapat teuk di nanggroe Aceh. Kata-kata takzim penghormatan geutanyoe bandum keu Paduka Yang Mulia Wali Nanggroe Aceh, Teungku Malik Mahmud Al-Haitar. Dan keu penghormatan geutanyoe, takzim geutanyoe keu Panglima geutanyoe, Mualem, meunan cit keu bandum panglima wilayah nyang na ban sigom nanggroe Aceh, nyang na ban 17 boh wilayah tuha dan nyang na ban 20 boh wilayah. Penghormatan geutanyoe mandum keu ureuëng nyan. Menyangkut dengan masalah acara reuni geutanyoe ataupun silaturahmi GAM ban sigom nanggroe Aceh akan tapeugét nibak uroe Senin tanggal 23 Desember, bertempat bak kubu almarhum Paduka Yang Mulia Teungku Chik Hasan bin Muhammad ataupun Wali Negara Aceh di Meureu, Kecamatan Indrapuri, Kabupaten Aceh Besar. Insya Allah, geutanyoe akan meusapat nibak teumpat nyan treb-treb sigoe, ka 14 thon damé, gohlom pernah tameuduek, gohlom pernah tameurumpok, gohlom pernah tapeugét reuni. Tujuan geutanyoe nakeuh untuk silaturahmi, saling bertukar pikiran, bertukar pendapat, saling tameurumpok lom, untuk taseumiké keu peukara Aceh nyoe. Ho taba, kiban tapeulaku, peue nyang harôh taseumiké. Bék rugoe tameudamé, buet hana meuhasé, meunan rakan lôn. Menyangkut dengan undangan, bék neurayeuk até, bék neuweueh até. Undangan mungken hana teukirém ban 36 ribée. Meunyoe tapeugét undangan ban 36 ribée ôn, keu ureuëng droen mandum mungken watée jih panyang, persiapan singkat. Undangan nyang na teukirém nakeuh keu panglima wilayah beserta staf droeneuh nyan, keu panglima muda beserta staf droeneuh nyan, keu panglima, keu pangsagoe ban seuluruh nanggroe Aceh, ban sigom nanggroe Aceh dan staf droeneuh nyan. Meunan cit keu ulée kompi Danru na takirém undangan bandum ban sigom nanggroe Aceh. Keu teuntra-teuntra meuikot beserta dengan rombongan nyan laju. Ya, bila mungkin leupah neujak, leupah neuhadiri. Meunyoe han leupah hana masalah, nyan ban rakan. Nyang penting ka lheueh tabi thée, tanyoe tapeugét di Meureu bak kubu wali, supaya jeuet keu beureukat, sira tameudoa, bacut-bacut sapo, tabaca Al-Fatihah eunteuk keu almarhum, keu peumimpin chik geutanyoe. Meunan cit keu teuntra-teuntra nyang na di dalam wilayah Aceh Rayeuk, nyang na di wilayah Kuta Banda Aceh, neumeulangkah neuhadir bak tanggal 23 Desember, uroe Senin. Tanyoe meusapat, tameuduek-duek, tameuproh hai kiban cara peue nyang gét nyang harôh tapeulaku. Eunteuk akan hadir mandum-mandum kepala daerah ataupun bupati nyang meuasai dari GAM akan teuka keunan, mantan kepala daerah ataupun mantan bupati, mantan wali kota akan teuka keunan, tameusapat tanyoe mandum. Meunan cit anggota DPR nyang dari GAM, nyang dari KPA, neumeusapat keunan teuk. Nyan ban. Meunan cit peumimpin-peumimpin laén dari luwa nanggroe insya Allah akan geuwoe untuk taduek, tamusyawarah, tamupakat geutanyoe bandum beugét-gét, tameujroh-jroh sesama angkatan GAM, sesama Gerakan Aceh Merdeka, saboh jamaah geutanyoe. Meunan cit rakan-rakan lôn nyang na tergabung dalam partai PNA, neumusyawarah, neuteumanyong bak Teungku Muharram ataupun Syekh Muharram. Nyan ban rakan. Meunan cit na rakan-rakan GAM nyang ka teugabong dalam partai laén, bék tuwoe neuhadir. Neumeulangkah rakan beuh. Teurimong geunaséh nyang ka nonton video nyoe. Nyoe lôn peusampoe menyangkut dengan acara geutanyoe tanggal uroe Senin, tanggal 23 Desember 2019. Na cit beurita resmi nyang ka geupeugét lé juru bicara geutanyoe, Teungku Azhari Cagé. Na beurita bak koran Serambi na, bak media online na. Neutulông baca rakan, bék tuwoe neutanggal jih, uroe Senin tanggal 23 Desember 2019. Tameusapat bak kubu wali. Tameusapat rakan beuh. Nyoe kon peukara partai rakan, nyoe peukara jamaah rayeuk geutanyoe. Tabahas, hana tabicarakan masalah partai di sinan. Ha, rakan-rakan lôn nyang na lam Partai Aceh, bék tuwoe neuhadiri beuh. Ha, nibak uroe Senin tanggal 23 Desember. Lôn keudroe insya Allah akan hadir cit sajan ureuëng droeneuh. Melalui video nyoe lôn peutroh saleuem lôn, neupeutroh saleuem lôn keu rakan-rakan mandum deungon lafai assalamualaikum dari Imran Pasé di Banda Aceh. Ha, saleuem mandum keu rakan-rakan lôn. Tameurumpok bak teumpat nyan, bak kubu wali di Meureu, Indrapuri, Kabupaten Aceh Besar. Kaseb keunoe lôn peusampoe video nyoe, insya Allah akan tameurumpok uroe Senin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.